Ah, ee schéine gudde Moien Iech alleguerten. Also ech stinn elo net wäit ewech vun datt ech mat der Aarbecht ufänken. Ech maachen dat haut e bësse méi spéit, e puer Minutten. Ech wollt am Fong schonn ëm hallwer u sinn, mee voilà, wéi dat alt eben esou ass de Weekend, kann jo net ëmmer esou schnell sinn a Vollgas. Dach, sinn ëmmer Vollgas, mee haut eben e bësse méi spéit. An ech wollt elo enker esou e Soundcheck maachen, esou wéi dat esou kléngt mat der Misi, wann ech elo hei spillen. Ech hei mäi Ständchen zum Beschte ginn. A wann ech iwwerhaapt esou wackele beim Mikro an esou. Ech muss dat nach alles ausspigéieren. Ech weess nach net esou genau, wéi dat ass a wéi et dann ass, wann ech esou maachen. Voilà, e bësse Geräisch ass et am Hannergrond, dat ass awer net schlëmm. Danz a sprang a klapp an d'Hänn, Tutti frutti twist again. Schwenk däi Bauch ronderëm am Krees, da kënns de an de Schweess. Rock'n'Roll an d'Panz gutt voll, jo da gëtt gutt ofgeholl. Wat een am Liewen oftmools sou domm Gesiichter fënnt, et freet ee sech wouhier een u sou eppes Blödes kënnt. Mir ass dat scho passéiert, scho knapps an d'Welt gefall, du hunn ech mech par hasard bei de Spigel higestallt. A wéi ech mech dunn hat erbléckst, sot ech ganz verzéckt, Nee, déi Schnëss um Amokana, nee, déi Schnëss ass dach ee Wonner, nee, déi Schnëss am Amokana hunn ech scho méi een dommt Gesiicht gesinn. Sou eng Schnëss ass dach ee Wonner, nee, déi Schnëss um Amokana, nee, déi Schnëss um Amokana huet ee scho méi een dommt Gesiicht gesinn. Ech hu mech verléift, verléift op der Gare. Hatt wunnt net doheem, mee an enger Bar. Et wor beim Film an et schwätzt Latein, das distinguéiert, et drénkt Champagner, Wein. Mat senge purpurrouden Hoer dréit hatt een Diadem. Säitdeem ech hatt kennen, ginn ech net méi heem. Meng grouss Léift heescht Natascha, Natascha raus der Bamboo-Bar. Tango d'amour, c'est pour la vie, Natascha, verlooss mech ni. We will, we will. Ech wënschen iech alleguerten ee schéine Samsden. Si gespaant wéi elo dee Soundcheck hei ass. An jo, ech mengen ech brauch e bëssen aner Material, mee dat wäert och nach kommen. A wéi gesot, Danzer, Spranger, klappern d'Hänn, Danzer, Spranger, klappern d'Hänn, Danzer, Spranger, klappern d'Hänn. Hugs and kisses Ron. I love you all. I love you. Ja man. Schéine Samsden alleguer.